Pancar sevenler, bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Hem kolay, hem sağlıklı, hem de çok lezzetli. Öncelikle 3 tane taze pancar alıp kabuklarını soyuyoruz. Sonra küp küp doğruyoruz. Bir tavaya 2 yemek kaşığı zeytinyağı koyup ısıtıyoruz. Doğradığımız pancarları tavaya ekleyip 10 dakika kavuruyoruz. Şimdi bir tane doğranmış soğan ve 2 diş ezilmiş sarımsak ekliyoruz. 5 dakika daha kavuralım. Bir tutam tuz ve karabiber serpiyoruz. Son olarak yarım limonun suyunu sıkıp karıştırıyoruz. İşte bu kadar. Nefis pancar yemeğimiz hazır. Bu videoyu beğenmeyi ve daha fazla lezzetli tarif için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.